wewe udashoboye gukunda Mweneso ubona vyokunda gute ngo wubahe Imana utarabona? Haleluya. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Turongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Umunyanazareti, turongeye kubashimira mwebwe mukomeza kudukurikirana, abari hano hafi yacu, abari kure yacu, nkuko duhora tubikora. Tugarutse mu mwanya mwiza w'amajambo meza y'ubwami bwa Yesu. Tugiye gusangira amajambo y'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira ko ni ijambo ry'Imana rivuga ngo ubutunzi nyakuri. Ubutunzi nyakuri. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse muri Timoteyo wa mbere igice caho ca 6 umurongo wa 6. Haravuga ngo ariko kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise kuvamwo inyungu nyinshi koko. Amen. Kubaha Imana. Haleluya. Aya majambo nje kuganira nawe mwene data wayumvise twayasomye muri Timoteyo wa mbere igice caho ca 6 umurongo wa 6. Uyu munsi umuntu ashobora kwibesha ngo ariko yubaha Imana, ariko ugafata Imana mu kuryo, mu kubamfu ufashe Satani. Amen. Mbega birakwiye ko dufata Imana tugafata na Satani, byose tukabifata hamwe tukabipoperanya? Nibikabe koko. Dufata Imana. Haleluya. Dufata Imana muri uku kuryo, dufata Imana mu kuryo, dufata Imana mu kubamfu, dusenga Imana impande zose. Haleluya. Hari gihe umuntu avuga ngo ndiko ndubaha Imana, uwo muntu mu gatondo akumva arikavuga Imana koko, ariko kumanwa bigahinduka. Yavuga Imana kumanwa koko, mwijoro bigahinduka. Kubera iki? Haleluya. Yitwa ko yubaha Imana, atariko ariko arabikora. Ugasanga umuntu n'umukozi w'Imana. Haleluya. Uyu munsi wewe arikavuga Imana. Haleluya. Arikavuga Yesu koko, arikavuga ubutumwa bwiza bw'umwami. Avuze ubutumwa mu gatondo, kumanwa arikavuga abandi bakozi b'Imana ko batariko bavuga Imana. Urumva akavuga ko wowe wavuga Imana, abandi bakozi b'Imana batavuga Imana. Haleluya. Uyo muntu agaca yitwa umuntu yubaha Imana. Yesu nashimwe. Cyangwa ugasanga umuntu uyu munsi n'umuririmbyi ariko araririmba biremera koko, ariko yaheza kuvuga ubutumwa bwiza mu kuririmba. Haleluya. Canke mu guhimbaza, canke mu gutazira. Ivyo bintu yabiheza agaca agenda akavuga wandi ko atariko bakorera Imana. Mbega niko biri? Oya, kubaha Imana. Haleluya. Yesu nashimwe. Reka ukorera Imana ku giti cawe, reka ukorera Imana nkuko yaguhamagaye. Ku giti cawe ntivyo nakunda, ariko ukorera Imana uko yaguhamagaye. Yesu nashimwe. Ureka kuraba abandi uko bahamagawe, ariko wewe ukorera Imana uko yagize gute? Uko yaguhamagaye. Yesu nashimwe. Turasubiramwe aya majambo rero. Ngo ariko ngo bifatanije no kubumbwa n'ivyo ufise. Amen. Yesu nashimwe. Mbega ni koko uri kukorera Imana urabumbwa n'ivyo ufise nawe? Haleluya. Mbega tuvuze kubumbwa n'ivyo dufise twumva iki? Haleluya. Uyu munsi umuntu arakorera Imana. Haleluya. Yesu nashimwe. Ugasanga ugukorera Imana kwiwe yabimatanije. Haleluya. Yabimatanije. Haleluya. N'ivy'imiryango. Gukorera Imana biratandukanye cyane n'ivy'imiryango. Amen. Gukorera Imana birihari kuko Imana irihari. Yesu nashimwe. Umuntu akavuga ngo ejo nzokorera Imana, ariko ejo nzobireka. Mbega niko bikwiye kumera? Oya, siko bikwiye kumera. Ukubaha Imana bifatanije no kubumbwa n'ivyo ufise. Haleluya. Bitanga inyungu nyinshi cyane koko. Yesu ava mu ijuru aje gucungura umuntu. Haleluya. Yesu nashimwe. Yesu aje ku musaraba. Amen. Ntiyagiye ku musaraba kubw'abantu b'uburanga, cyangwa kubw'abantu
b'abanyacubahiro. Yesu yagiye ku musaraba avuga ngo ngiye gucungura umuntu. Nivyo Yesu yavuze, gucungura umuntu. Amen. Yesu nashimwe. Mbega ni koko abera turakwiye gukundana canke dukwiye kwankana biragahera, ariko dukundane mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuko ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo nuko, haleluya, ngo umuntu natakunda mwene se yabonye ntashobora gukunda Imana atabonye. Yesu nashimwe. Haleluya. Wewe udashoboye gukunda mwene so ubona, vyokunda gute ngo wubahe Imana utarabona? Haleluya. Yesu nashimwe. Kunda mwene so, umukunde. Haleluya. Wubahishe mwene so, umwubahishe mu gishingo c'Imana. Reka nongere ndakubwire ngo mwisi nta muntu arahura n'Imana itambuka n'amaguru abiri. Imisi yose Imana, haleluya, imisi yose Imana wayibonye biciye muri mwene so. Ni gute wobona Imana iciye muri mwene so agutabara mu makuba, ariko utobona Imana mu gukunda mwene so? Amen. Yesu nashi. Kunda mwene so, wirenganire, mwubahishe mu gishingo c'Imana. Haleluya. Kuko wubashe mwene so uzoba wubashe Imana. Haleluya. Wubahishije mwene so uzoba wubahishije Imana. Nagira ngo ndakubwire aya majambo, ntushobora, haleluya, kubaha mwene so, haleluya, ubona uyu munsi hama ngo bize bikunanire kubaha Imana. Ni wubaha mwene so, no kubaha Imana birashoboka. Haleluya. Kandi kubaha Imana birayinezera. Haleluya. Yesu nashimwe. Kandi no kubaha abayo bigira gute? Birabanezera. Yesu nashimwe. Haleluya. Gukunda mwene so binezera Imana. Hembura mwene so ugire gute? Urengane mu gishingo ciki c'Imana. Kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise bivamwe inyungu nyinshi cane koko. Mbega inyungu ziva mu bantu bubaha Imana nizihe? Haleluya. Inyungu ziva mu bantu bubaha Imana, haleluya, ni inyungu nyinshi cane. Amen. Inyungu nyinshi cane tudashaka kudondagura. Ku bantu bubaha Imana bazoronka ubugingo budashira. Haleluya. Ku bantu bubaha Imana bazambikwa ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Kandi ubutame abubaha Imana bagira mu gukorera Imana subw'ubusa, kuko kubaha Imana niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise bivamwe inyungu nyinshi cane koko. Amen. Haleluya. Uyu munsi urakorera Imana utagira shinge na rugero. Uyu munsi urubaha Imana atacerekezo c'ubuzima ufise. Ariko igitondo kimwe ukisanga vyahindutse, kubera yuko Imana irazirikana ko wayubashe. Yesu nashimwe. Uyu munsi uravyara abana benshi utagira ico kubafungurira. Uyu munsi, haleluya, Yesu nashimwe, urabaha uri inyakamwe, ariko ukaba inyakamwe wubaha Imana. Uwo munsi utazi ukisanga Imana gukuye mu mukungugu ikwicacanya n'abakomeye ikakwicarika ahantu, haleluya, ho hejuru, kuko wagize gute? Wubashe Imana. Uyu munsi iyo wemeye kubumbwa n'ivyo ufise, ariko uriko wubaha Imana, haleluya, Yesu nashimwe, uba uri imfuvyi ukisanga waragapfuvyi, Imana yakubahishije, yaguhaye umuryango mwinshi cane, Imana ikakwibagiza kutagira mama, kutagira na papa, kuko Imana ariyo papa w'imfuvyi. Haleluya. Uyu munsi kuko uba wubasha Imana ukabumbwa n'ivyo ufise, haleluya, uzaho kubaho uri umupfakazi ukisanga Imana yaguhaye abantu ikazokwibagiza wa mubabaro wose wari ufise ukawibagira, kubera yuko warubasha Imana wongera ubumbwa n'ivyo ugize gute? Ivyo ufise. Amen. Aya majambo ndiko ndayaganira nawe uri kuranyumva, mbega birakwiye ko tubumbwa n'ivyo dufise koko?
birakwiye ko twubaha Imana koko. Egome birakwiye, wubaha Imana nayo izokubahisha, uyikorere kandi nayo izoguhemba. Haleluya. Yosefu baramutaye bongera baramugurisha, ariko ntiyapfuye. Imana yakomeje kubana nawe, niko nawe ije kugira gute? Ije kubana nawe. Dawidi yarashibuwe, Dawidi abuwe intama aja mu gahinga. Haleluya. Ariko umunsi urizina Imana imukurayo, kuko Imana yamuzirikana, nawe Imana irakuzirikana. Haleluya. Yesu nashimwe. Ukurira korarira umuntu, ariko bukeye mu gatondo impundu zikavuga. Kubaha Imana bifatanije no kubumbwa n'ivyo ufise bivamwe inyungu nyinshi cyane koko. Amen, amen, amen.